Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 3. Ti panagaramid iti umno ken nalintag, kat adda apakaayaywan ni Yahweh, ngam iti daton. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Ni Edgar ngay nanang, Sana nagpakadakan ka aya anak ko. amuyo mat akaririing ko laang nanang. Nasa paanapan iji garden, agsibog ka numat. Naa, ammo na Domingo ita. Aldaw ti apo ita nanang. Ay, muna mat siguro, anak ko. Apay nga rod anapan laang ijay. Kaslasaan nga agpampanunot day dya tao. Kasano numala daw tayo. Nakababain mat ah. Agawid to matlaang dayjay. Ala, ingka kaagdigusan. Ay nananang, uray masapat ti panagdigos ko. Numala daw nga agawid day dya nga Edgar. Mala daw tayo matlaang. Amo ni Edgar, ti aramidan na, anak ko. Imposible mat amalipatan na a Domingo ita. Sa dino tinagapuam si ka Edgar. Sinibugak dagiti nateng amulak bakit? Saan nga imbaga ni nanang ken kaya? Ammom a Domingo ita. Nasa papayamag. Kasuron ko man ti kasta nga aramid mo. Iso nga rod nasapa ka nagsibog tapno saan tayo amala daw. Kat, anya pay laang ti aramidem ngay. Apay adi ka pay lagdigos. No kasangsangpet ko laeng. Ay na, talaga nga agburak ti daraken ka. Ay, makimisa ka kunam ng bigbigat nga agong unget ka bakit? Agawa amkit di ti agdigos. Jak kayat ti maladaw kunakmanen. Alawanin. Agdigo sa kaun. Agkalma ka nga rudan bakit? Agasem manday ta, anak ko. Ninanang mat. Nakitak ti kwarta nga inkargam, iti day ta asobray, anak ko. Kasla saan kayo mat anay ruam nanang. Dinumingo mat akastoy ti aramidak. Dakkel ti ganan siyak iti negosyok nanang. Di kay madanagan ta saan ama ibus ti kwartak. Sa bagay, saan mo't ket di adakas ti mangtad, no adalaki iday. Ay una, masapul nga aramidak daytoy. Tapno dakdakkel tupay ti maawat ko a bendisyon nanang. Anya, Awanan ti adu asao. Sumurot kayo kanyak. Ta iti sango manen ti pagtugawan tayo. Hello? Siya day ti madam, di ka chat mo a buyer. Monica? Siya karod madam. Imawagak ta kayat ko amaamuan, no kompleto matlaang ti order nga insend ko kada kayo. Ay, Juan, kompleto. Kaano nga rod nga ipawit yo, madam? Payment first ah. Isend mo ti bayad mo kanyak, sakbay nga ipawit ko. Sige, isend yung nga rodan ti account nyo, ta isend ko matan ti bayad ko, madam. Isend ko iti messenger mo, agraman invoice. Okay, madam. Pakiuray nga rod, ta isend ko matlaang ti bayad ko itangal daw. Okay, urayak ti send mo. Nakasaritam ka di batlaang ti supplier mo, Monica anak. Wan tatang, Kahit kumusta nga ay. panagkunak, mapagtalkan da di a supplier, tatang. Sapay la kumaa, tas anda ka alukwan. Wan nga rod tatang, na-trauma akon iti sigod a supplier ko. Narigat nga agpaisaw, nurupat kwarta ti supplier. Dayta nga rod tatang. Sapay, nagrigat ti makiap-apa kadakwada. Nang runa, no di da aklunan ti biddut da. Pudno launay, tatang. Kahit kano nga ipawit na ti order mo a prutas kanatang. Inton bigat tatang, naisend ko matan ti bayad ko kankwana. Sigurado ka day nga ipawit na. Wan tatang, saan mat siguro ang maaramid ni Madam Gretchen ti mangloko kanya. nay, kurang matikilo dagito inripak mo, Gretchen, anak ko. Ninanang mat. Ay, kita mo, kurang tikilo na, Talaga akasta nanang. Ay,
Sabali mo tinaisurat a kilo iti resibo. Di man ngamin pakibiyangan dagita, nanang. Ay, ang mga no agreklamo dagiti customer mo. Sapay nanginamot nga raw da. Uray ka gudwa, wano may 1 kilo ti kurang. Numaornong, dakal maten Tangiwat yuman, nanang. Ay, saan anasaya at asasauram dagiti customer mo, anak ko. Tasuman na kayo pailaan. Umay kayo ditoy. Tada ito iti iripakyo. Di yu pakibiyangan dagiti nalpas kon anay ripak. Anya ti aramidam dito paradaan Gretchen. Ni Tata Luis mat. Siyempre, ipawit ko man ang ti order da kanyak Order? Ipawit ko tinatangkan prutas nga order ti bayar ko, tata. Iso dagita nakakarto na makitkita yo. Nay, nagadown. Ay, order na amin dagita, tata. Ay, naimbag ka pa'y. Ano ti bayar mo? Ay, talaga akasta no nabindisyonan ti may sa tao. Talaga nag-aasat ka no negosyo ti saritaan. Linyam ti ag negosyo Ay, adan ti driver, tata. Ituloy tayo tumanan ti agistorya no saan akon abisi. Si Mangpat matgaya man tinatangkan prutas nga order mo. Wan tatang, makapadismayamot. Apay mal. Wan ata kurang mo ti kilo na. Kasano ako rang? Kas kumaiti da ito'y anatang tatang. Kitaan nyo man, numano a kilo laang dayta. Ikumparayo iti binayadak. Kita man. Dayta ne, di mo't kurang ti kilo na tatang. Sapay mano apak mo't daytoy. Ay, wine. Kurang nga agpaisaw. Binayadak ti husto a presyo. Ngam kurang kit din ti kilo timpaw it ni Madam Gretchen kanyak. Kuntakam ti supplier mo Kwintaam, numano a kilo ti kurang, tay bagam kan kuana. Ibagam nga isubli na ti sobra iti bayan mo. Kastanto at talaga ti aramidak tatang. Sayang mo't no baybay aklaang. Ay katuan si kamat ti malugay, no agul uli magka. Hello, anya ti masapul mo? Nabasam ka di ti chat ko kan ka, madam. Ada send ko iti messenger mo. Anya dayjay aya? Kurang ti kilo tinatangkan prutas nga impawit mo kanyak. Balor ti 5,000 ti kurang. Ne, kasano napasamak dayta? Pakikita yung tulaangan, madam. Nagbayad ak iti husto. Kastoy matan timpaw ityo kanyak. Ay, busy ak ita. Ano usam nga urayan? Ta i-recheck ko no makawaya Ay, anya lakit di mo tanda ito yung babae. Awag nga awag. Agsasaruno lang arodan ti message na kanyak. Sino na tayo? Kwa. Saan amabalin amaamuan nila kay ko ti may papan iti transaction mi iti dayja, Monica? Sino na ita, kunak? Ay, kwa. Ni Mari Elsie, Apay ka no? Anya ti masapol ni Mari Elsie? Ay, kwa. Kayat na ti umutang iti kwarta kanyak. Ngamjak kayat apautangan. Sungbatam ti awag na tay bagam asaan ka ngagpapautang. Saanon lakay? Dagulit daytoy babae no ammom. Paritian niya na kwarta nga day ti sobre. Bakit? Para iti simbaan dayta lakay. Nagiti makmakan natengken prutas nga. Para matlang iti simbaan Nagadumot na daton na kita. Kasta talaga lakay. Ada kwartak. Kabaelak ti mangted iti uray mano no kayat ko. Amumat adakkel ti ganan siyak iti talo a negosyo. Wala ngam kasla sinobramot nga minan. Mayat ti sobra lakay. Tapno adun tumat ti maawat tayo a bendisyon. Anya? Damat magsapsapol kini Gretchen nga anak mo Marilidia. Asinaw. Ay payday-jay. Nalipatak mo tintinagan na. Impakita lang nga binti anak ko. Nakita na kanaw ana i-post iti Facebook group
ti rupa ti anak mo. Anya, No sa anak nga agbitaw. Marigatan ka no ngamin amang kontak iti anak mo. Iso nga agpatpatulong iti dayjay a Facebook group. nay. Asino nga nga taday ta? Amang ano business partner na. Wano saan, amang ano buyer na. Kasaritak tuman ti anak kaw. Ay nasa isaya at pay maray. Amang ano saan na pay anak kita dayjay a Facebook post. Anya ti kunam mo ni ka. Impos mo ti rupa ni Gretchen iti buy and sell groups iti lugar na. Barang ada makatulong kanyak, tatang. Ay, talaga ka di ay adi mo makontak. Saan nga rod, tatang? Ay, kasano nga rudan nga iday ta? 2 bulanan nga agururayak iti refund. Ngam di mo tan agparik na kanyak. Barang adda ti makatulong kanyak, tapno makontak ko manan. Ay, sa dino ay ti lugar da. Adayo tatang. Numapanak ijay, amangan numapukawakpay. No saan nakaakontaken? Mga no saan na maisubli ti kwartam. Dayjay laangan a Facebook group tinamnamak, tatang. Awanan, siyak matang ti madadal ka dagiti buyers ko, nanang. Apay nga main, adi mo kuntakan dayjay a buyer mo. Kasano, kat dagulit ni Monica. Saan ang makauray? Makisarita ka na sayaat kan kuha na Makaparurod. Saan lang mat nga isu ti buyer ko kat? Adapay dagiti nakatransak ko a 50,000, 100,000, kan 150,000 ti binayadan da, ngam sandak mat nga impost. Saan mo't siguro nga agpost iti kasjay? No awat basol mo kan kuha na. Day tangarod kat, nanang. Para 5,000 laang a refund na, di na matan mauray. Masapol nga i-post na ti rupak. Ay awan mo't da kasi iti caption na Agpatpatulong laang mo't amang kontakan ka. Wana, ngam apektado matan ti negosyok iti kastangar aramiden na. Kay, nakasarita mo ti babae amang sapsapul kan ka. Saan pa'y tata? Nay, apay ngay. Maasarak nga rod kan kwa na. No apay nga min nagpost iti kasjay. Tanarigat nakakano ang makontak. Nasurok 2 bulanan nga agururay iti refund na. Para 5,000 laang ibabain nak. Pirjan na tinegosyo. Ha? Gapo iti kasjay nga inaramid na. Awanan. Magsikansel mo't dagiti buyer ko. Tamangan kanuno iskamerak. Saan lang aday tata? Apektado mo't laang ti daduma negosyo. Ay, basol mo matlaang Apay nga min adi mo sulbaran ti parikot iti nagbaitan yaw. Hagasem ngay. Nasurok 2 bulan pinagururay mo mait. Mabalin ka di nga i-delete mo dahil a post mo, Itaman lang man na kinasarita na. Awanan, malugin ti negosyo, gapo iti inaramid mo. Nasurok namin 2 bulanan nga agururayak iti update mo, madam. Kasano ko maamaitad ko ti 5,000 a refund mo? Katawanan buyer ko, ta magsikansel damatan. Nagturad ka mga minanang i-post iti rupak. Anya? Para 5,000 laang. Tapno ibagakkan ka. At dadagiti buyer ko, 100,000 nga agpangato ti transaction mi. Ngam saandak nga impost. Sika lang man ti kasta. Ne, awan mo't dakas nga imbagak iti post ko, madam. Agpatpatulong akla ang amang kontakken ka, tadinak mo't tan replayan. Syaktiin babain mo, itikas dyan nga inaramid mo. Apektado ti negosyo. Sana syakti kalabanam, takabailan ka nga idemanda. Adamat gayang budget mo amang idemanda kanyak. Ngam 5,000 laeng, marigatan ka pa'y amang isubli. Ay, anyan ti kasta, madam. Sige, kukwa mo ti 5,000. Donation kon para kan ka. Awanan kay tibain. Ay, natangsit matdayjay a babae Naku na yun, tatang. Siyakpay ka no, ti idemanda na.
Ada kwarta na pang demanda na. Ang 5,000 laeng, di na may refund. Wan nga rod tatang. Ay, gas-gas matanday taalin niya dagiti mananggundaway at taaw. Pudno launay day tanga imbagayo tatang. Agaramid da iti kalukwan, inton kwan, feeling biktimada. Aya po aya, napnapanan aya ti panunot dagiti kakasta a klase ti tao. Para 5,000 lang? Ibabain nakit din? Laeng gayam kan kati 5,000 bakit? Apa nga min adi mo i-refund tapno malpasan? Idimandak to pa'y day dya babae. Ada budget mo amang indimandakan kwa na ngam agparigat ka amang isubli ti 5,000 na kwarta na. Kalukwan mo't day tan abakit. Na, negosyo kanagan ko ti dinadaal na. Sikat tinang dadali tinagan mo kan tinigosyom. No inaramid mo kumati maiparbang, saan da ka kumasapulan na dya Facebook group. I-refund mo ti kwarta na, tapno malpasan ti saritaan. Anyan ti kastoy ang mapaspasamak kanyak, Diyos ko. Uray kanayon ka amang tad iti daton, no dakas mati aramid mo, no adalukluk kwam atao, awan lata. Sana maragsakan ti Diyos kan ka. Ad-adda saan ka mabindisyonan, bakit? Awan serbi, tidakkel agatad a donasyon mo iti simbaan, no sinasaor mo ti pagtataudan ti kwartam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo, iti direksyon Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Randy Castro. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.